Tunia hi ka sopinu toh Mizoram ka jot lhon ding ahitan. Pathen heuvin lang khangtou dom dom uvin. Tikhin lu no. I upa toh ka tou diu ahitan. Tunia hi 115 kg nu a. Lin nei hon pio ko chu ka khut na ka hon thei lou ti chu. Lang, i lang khat adim tai ti chu la. Kei hi cha hi ka tou ding tan. Ka tou ding tai. Hi yo chi in jilpi na in hetpi na ka be na. Ka te sa le wi pau ne. I chal chal chu hoi jong hoi ta lou ta chu. Ka hetpi ding. A side bag nga chun chi. Zip, zip, chi, chi, chi. Ka jao thei lou ding ta hi la. Tua hi Mizoram ka jot diu ahitan. Ha, mi kho nu. Jila soi kai na na chi ding ham, na chate ni ding. Ole. Hong ngai tang a ti khu. Window hi chi kal kihong thei lou tam. Ka be up to ke tin na. Oh, lungkin chala pai de ran ho. Step. Ha, jing be la chun soi na kai tong o. Oh, pau ne na. Chibai. Le o. Ha ha di soi kai le thim di cho. Ahun se ne chila na ding ana. Tu tah tah chun Mizoram ka lhung tauvin. Ka sopinun in noi hi banga kibe in ati tan ahi. Keiho hi i songpi a pat a chu nilhah lang pung ka sopinu kiang hi nei vetpi tauvin a. Lou kona chi tan ahi. Akisel tai. Henu Pathen. Shillong lang toh kile kol lai jing. Chen na ho hi. Tijeh hi ka sopinun in ho hi banga kibe ati. Voi lang ho. Choi ka imut no soh lheh tan ahi. Ahivangin night travel hi nop kasa in, sun a hi nisa sat ho jong aum poi, jan travel ahi jeh chun, keiho hi evening, jan hi evening 5:30. Sopi jan hi kipat doh chu 5:30 ho chu na. 5:30 a ka kipat doh hin, khojin kona, aban le tu jingkah 6:30 a ka lhun u ahi. Mizoram ka lhung tauvin, tua hi an kan neh diu ahitan. Me vang hi very special ahi. Hiche hi chutney ahin, hiche me tamtui ahin, hiche hi bongsa. Mizo te me hon dan hi jat chom ahin. Hiche khu me tam ahin an phui toh. Ipi pi ham, ban le hiche tomato slice ahin, chu jong tha. Tua hi ka inko-a kan neh diu ahitai. Sopi! Mi toh kihou dan. Ka lhunna in u chu hiche hi. Anop mama jingin. Chulanga hi chapang hoa di dan. Ni. Tua hi Mizoram ka lhun nauva pat na, kei teni airport ka jot lhon ding tan. Alampi vang chu gimnei step 200 beh lhing hinte. Suhkum lou le nal gimnei. Tua hi ka che lhon ding tan. Local taxi. Local taxi. Aizawl taxi. Ka lhunna teu ahin. Amaho hospitality them uvin nungah gollhang ahin. Ama pat a hi nungah ahi. Ama hi nungah la dinga ahin pen. Abana, aban bana hiuvin na. Nungah gollhang ngen chang hiuve amaho hi. Kipa um e, me tui tah tah nei nei asah uvin. Nang ha na tou di, ama lang na tou di ham? Tou ta nungah. Lut ta nang athao pen pen in kei nem nin no ham? Aban kipu but lou a. KG 110. 110 KG a. If you are lucky, once you reach Israel, you'll increase to 120 kg. Oh. Okay, okay. Bye bye. Bye bye, ute, ibon uvin. Bye, ji neh thei man din. Na kimapi doh apha hilou ham? Ha? Ipi ong? Neh thei man. Ole, bye. Bye bye. Sang le ijat e. Tuhin Mizoram Airport waiting room a ka um lhonin, mi vang hi atam lheh jing e, kei teni hi ka kap tha ding. Kei teni hi Indigo ahin, tua hi ka sopinu hi washroom galut ding ahin. Anop thoi Mizoram weather jong tulai tah, anop lai tah. Sa jong sa behseh lou, dap jong dap behseh lou hin. Indigo flight vang ahung lhung tai chu. Amei kimu hin na. Flight amei hin. Tua keiho kalut nailou ding hi, keiho flight timing hi 3:30 hi ding hin. Delhi hi 6:15 a kalhun diu hin na. Departure timing hi avah nalai hin. Chulang ho jong hi. Anop mo hi flight neo vang ahi tapon. Chukhu. Kalenna diu flight ahin. Ka sopinu khu 110 kg a. Sopi! 110 kg a. Ama hi ka sopinu a pala pa lunga lungtheng hi. Ka chena diu flight chu chi hin. Aging chol chol tan hi. Delhi, Aizawl Airport a chu pahcha dimset na lunghal ta. Aneo dan dan hi. Ui to hi jing. Indigo. INDIGO, Indigo. INDIGO. Air India. Kalhung tauvin. Nop lheh jeng e. Airport vang hi kalei tul ti oi a. Tuni chu cabin crew nungah khat ana um in. Amin chu Hatneilhing akiti in na. Welcome to Indigo. We would love to take off with you at the earliest. To help us get going, please keep your large bags in the overhead bin above and small bags under the seat in front of you. Please take Ama min hi Hatneilhing. Aisle 3 for a quick departure. Hatneilhing. Ama hi hung soh le pha ding a. Ama kho langa che phat in, ama hi lim asoh. Kei teni hi kachunga na kathil lhan jouse dim phat in. Upai umlou pi mi thil koina kakikoi ham ta. Chulanga khol nu san kit dan ho. Ana sa lheh jeng. Kalhung tauvin. Keiho hi Terminal 3 langa ka exit diu ahin. Ka sopinu khu athao vanga thil poh hatna hat hi. Side bag khu. A hand baggage jong khu overweight ahi. Chujeh a hi kei teni tunia hi overweight na hi 8400 kaleu ahi. Phal jat ahi, phal kiri da, phal von. Vanlenga tou le, hat pen po kichen le chipa khu. Coat suit na kivon in, aki Salman Khan sah tan ahi. Ki Govinda sah ke, asam nung aga kikan kit nalai. Nahi e he o. Nai hen lang kikap le phai. ka jung ka ja ni sat ka kia. Na val. Shahrukh Khan hung kum di tai, a kum tai. Chapau ka sei. Assam ke kan te i to. Ga kinal sa ke kit na. Ko he o. Sep thu vang hilou he chuan hi. A tah tah hi na. Ka khop me. Terminal 3 hi na ke ka khop mong mong chu. Chi si le international Terminal 3 ngan 3 ngan. Sopi chi bike ho khat hi kichua. I len phei ri tam. Kol ho kipana bubble. Kol ho thanomna bubble. Ei tina bell number 7. 4. Lai ko bell number 4. 5, 6, 7. Ba, kanu. Gamla lang pe. Lai kuru. 4 la ho hi. 3 la hi le. Hoi bep chet di to. Ei tia nia hi. 7. 5 hi na la. Ka sopinu. 110 kg. Sopi na min ka khel di te ka save dan hi. Hello. Airport ka lhung han tan. Kei teni ka kipop sit han jin, ticket ni ka kichai lo han tan ahi. Khat hi ka thil han overweight ahin. Chuti chu 14 kg excess ahin, chuti chu 8400 ta de. 8400 ka liu han ne tua hi. Ka deu han na. Ka kiang nai te, so mi ka kiang hin kam. Ka cha thei lou ai tai chalai. Ana dan hi lai kuru hi. Na kiam na kap long chu la thei hi. Tua hi kei ni hoi lam ka jot an tam tile Israel ka jot an ti tai. Ka sopinu, ka sopinu visa ne hin kia hi. Meitei ten a kigo chai tan tua hi flight a kang a ka kikhai di. Ka sopinu khangkhu hi post a tua hi na nam se ta ka koma um nom lou. A pha te that ta ne. Ka lhung tan. Ka nunga ho jong hi. Eimi ho ngan ngan hi ve, koi kho hi vang ka hepoi nunga ho hi na. Vahsi camera, vahsi camera na ti ve. Fog light tam tah ka kho le vahsi camera vang kho kal nai o. Ajeh chu hoi be lou tan kei camera hi old stock hi tan. Kei jong ka te phat na ka camera jong te e tai. Nop mo na sa hi. Kei bag chu koi a ham ka he. Kei bag hi hung lhung doh la pha ding hin, ahung lhung nai poi. Sopi nang hilanga chu nang a got tam. Israel langa ho chu langa chu hung dia tiu chu. Airport na kon in kahung kipat doh uvin, tuhin Vasant Vihar kajon tauvin ahi. Lampi hi tebot ta kari. Eiho lampi lang parking. Cargo Terminal, New Delhi, Gurugram. Lampi hi one, two, three, four, four lane ta ho. International Airport jong hi le tho ka khop mong mong e. Delhi vang. Ta T3 lang hi chu gamla ka le jong ka sa. Na hi ve officer ho hung gang ve na ho na me me hi ve. Na til bom ba na hi. Na ho bo se officer na hi. Ha me chun me tang ho.